Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Правительствэм и унэм щызэхэтащ цӏыхубэ зэӏущӏэм и зи чэзу плӏыщӏрэ еянэ сессиер. Депутатхэм къащтащ цӏыхум и хуитыныгъэм ехьэлӏауэ къащӏа къэпщытэжыныгъэхэр, хабзэхъумэ ӏуэхугъуэхэм халъхьа зэхъуэкӏыныгъэхэр, мобилизованнэхэм я унагъуэхэм зэрыщӏагъэкъуэну ӏэмалхэр. Нэхъ убгъуауэ адэкӏэ фыкъыхэплъэ. Къагъэува упщӏэ щэщӏым щӏигъум я нэхъыбэр хабзэхъумэ лъэныкъуэм халъхьа зэхъуэкӏыныгъэхэрат зэпхар. Псалъэм папщӏэ, апхуэдэу цӏыху хуэныкъуэхэм пщӏэншэу юридическэ дэӏэпыкъуныгъэ ягъэгъуэтын, муниципальнэ къулыкъум и хэхыныгъэм ехьэлӏауэ, нэгъуэщӏхэр. Депутатхэм къапэщылъащ къинэмыщӏа хабзэпроект зыбжанэр къэщтэнрэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэухэм я хуитыныгъэмкӏэ къудамэм и лэжьыгъэм уасэ хуэщӏынымрэ. Умалатовэ Заремэ депутатхэм яриӏуэтылӏащ иужьрей илъэсхэм цӏыхухэм я хуитыныгъэмкӏэ хэгъуэгу къудамэр зэрылэжьа щӏыкӏэм ехьэлӏа ӏуэхухэр. Апхуэдэу минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм цӏыхуищэ къэс еплӏанэм и деж хабзэ къутэныгъэ ӏуэхугъуэм ирихьэлӏауэ щытамэ, иджы абы ехьэлӏа лъэкӏыныгъэхэр хыкӏэ ирагъэфӏэкӏуэфащ. А егъэфӏэкӏуэныгъэм и фӏыщӏэкӏэ, мы гъэм япэрейуэ федеральнэ хэгъуэгухэм я бжыгъэм социальнэ лъэныкъуэмкӏэ хэхуакъым. Арами къыкъуэкӏащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэу Урысей хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм, Украинэм и цӏыхухэм, зауэ операцэ хэхам я унагъуэхэм къабгъэдэкӏ зыкъыхуэгъэзэныгъэхэр. Урысейм и Президентым и унафэм теткӏэ, зауэ къулыкъум кӏуахэм ящыщу унагъуэ хуэныкъуэхэм къыхэкӏахэм зэрадэӏэпыкъунум ехьэлӏа ӏуэхугъуэр къащтэнымкӏэ зэхуащӏыжащ зэӏущӏэр. Социальнэ политикэмкӏэ гупжьейм къигъэува хабзэмкӏэ мобилизованнэхэм я хэхъуэхэр зыуэ щыт ахъшэ ятхэм халъытэнукъым. Тхьэмахуэ кӏуам Дунейпсо Адыгэ Хасэм иригъэкӏуэкӏащ зэӏущӏэ убгъуа. Абы хэтащ Щамым, Тыркум, Иорданием, Израилым къикӏа ди лъэпкъэгъухэр. Зэхуэсым къыщыпсэлъахэщ Барсик Арфан, Мирза Надим, Сабри Стас, Тхьэухуэ Зухьер, Хьэхъу Игорь, Дадэ Хьэят, Кая Илхъан, Аслъэнхэ Алий. Алий хэгъуэгум къызэригъэзэжу ди редакцэм зыӏуигъэщӏащ икӏи мыращ зэӏущӏэр зэрекӏуэкӏам ехьэлӏауэ къыджиӏар. Дытепсэлъыхьа ди къэралым къекӏуэкӏ ӏуэхухэм, ди къэралыр сыхуэдэ щытыкӏэ нобэ зэрытыр щыдгъэгъуэзахэ, нтӏанэ езыхэм проблему яӏэхэр, мо къэкӏуэжахэр хэт и паспорт, хэт и псэукӏэ, и щыӏэкӏэ-псэукӏэм дытепсэлъыхьахэ. Адыгэбзэ зэрыхъумэн хуейр, адыгэбзэр зэрыдгъэкӏуэд зэрымыхъунур, нтӏанэ ахэр къэкӏуэжауэ хъуар мы къэралым есу зэрыхэшэпсыхьынум, урысыбзи зэрагъащӏэу, адыгэбзи зэрагъащӏэу, лэжьапӏи къагъуэту, я бынхэри ирагъэджэфу, абы и ӏэмалхэм дрипсэлъа, абы къинэмыщӏауэ. Лагерь сабийхэр зэхуашэсу лагерьхэр ирагъэкӏуэкӏри, Къэбэрдей-Балъкъэрым илъэс къэс мис апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏри, абы зэрыхэтынухэр, кърагъэблэгъэнухэр. Нтӏанэ иджыри упщӏэу щытар внеочередной конгресс, имычэзу конгресс мы гъэм бжьыхьэм екӏуэкӏын хуейщи, Мис абыи дытепсэлъыхьа, абыи зыхудогъэхьэзыр, мис мы тхьэмахуэм и кӏэм Майкоп дыкӏуэнущи, абдей Дунейпсо Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупыр абдей дызэхуэсын хуей, а упщӏэри щытыну, уставым тӏэкӏу изменение зыгуэрэхэри хэтлъхьэну ди мурад. Илъэс зыбжанэ къудейщ зэрыхъуар иджырей тхыдэм и деж зауэ ӏуэхугъуэхэм хэта ветеранхэм яхухэха махуэщӏэ зэрагъэуврэ. Апщыгъуэм афганц ветеранхэм, шэшэн зауитӏым, Абхъазым щекӏуэкӏа грузин-абхъаз зауэм хэтахэрат зытеухуауэ щытар. Иджы ахэм къабгъэдэуващ Украинэм нобэ щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам хэтхэри. Ди лъэпкъэгъу лӏыхъужьу Абхъазым щекӏуэкӏа зауэм и пэ махуэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэ махуэм щыщӏэкӏыжу хэта, абхъазхэм я боевой нагъыщэ нэхъ лъапӏэ дыдэм, Леоным и орденым и кавалер Даур Мусэ псэужамэ, игъэлъэпӏэну щытат а махуэщӏыр. Езыр дунейм зэрехыжрэ мы махуэхэм илъэс ирикъуащ. Даур Мусэ теухуа фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Лӏы ныбжь къигъэщӏа хужаӏэн хущӏэмыхьауэ нэгъабэ июлым и блым дунейм ехыжауэ щытащ Хьэбэз щыщ тхакӏуэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Даур Мусэ. Нобэми а хэщӏыныгъэм зигу игъэуз и ныбжьэгъухэм ящыщщ хьэбэздэс Туаршы Сулътӏан. Жыпӏэну куэд уиӏэ Мусэ щхьэкӏэ къапщтэмэ, Мусэ сэ нэхъ гъунэгъу дыдэуи нэӏуасэ дызэрыцӏыхут, ипэхунуми дызэрыцӏыхут, ауэ иужькӏэ. Абхъаз зауэм кӏуа, къэкӏуэжа, абы иужькӏэ нэхъри гъунэгъу дызэхуэхъуа. Хасэми и ӏуэхушхуэ хэлъщ. Абхъазым щыщыӏам щыгъуи ипэ махуэм щӏидзэри, зауэр иухыхукӏэ зы махуэ зыкъимыгъазэу яхэта. Абы дежым я нэхъ орден нэхъыщхьэ дыдэри къратауэ къэкӏуэжауэ щыта. Зы книгэ итха, книгитӏ итха. Лъэпкъым хуабжьу щӏэгъэкъуэн хуэхъуу лӏыуэ дунейм тета. Дауэ зэрыжысӏэн адыгэбзэкӏэ цӏыху пэжу дунейм тета. Абдулыхь и щӏалэ пажэ Мусэ бгъэлъэгъуащ зэкъуэш зэкъуэтыныгъэр. Щапхъэ сосрыкъуапцӏэу хэлъщ уи лӏыгъэр Апсны щагъэлъапӏэ мамырыгъэм. Уатекӏуэфу зиӏэхэм напитӏ, Бэдынокъуэ уиӏэт лъэнкӏапӏитӏ. Щалъхуа лъахэм уэ уи унагъуэцӏэр догъэлъапӏэ, дропагэ уи цӏэм. А псалъэ хэӏэтыкӏахэр Даур Мусэ хуигъэфэщащ хьэбэздэс усакӏуэ цӏэрыӏуэ Гъуэщокъуэ Мадинэ. Ауэ сытми къэхъуа ӏуэхугъуэкъым апхуэдэ усэбзэ къэгъэщӏыныр. И къуажэм, и къуажэдэсхэм яхуиӏэ лъагъуныгъэшхуэм хуриджэрт Мусэ и ӏуэхущӏафэ дахэхэм. Хьэбэз лъэпкъыу дэсым я древо жыхуиӏэр къригъажьэщ аби, абы ӏуэхушхуэ ауэ къызэрымыкӏуэу кӏэрыщӏа ӏуэхушхуэ, ар ӏуэхушхуэ къуажэм яхуищӏа щӏалэм. Лъэпкъ къэскӏэ ар къапщту, поколение бжыгъэкӏэ ибгъукӏэ уӏэбэжу, ахэр къыпӏэтыжу, ар пщӏын щхьэкӏэ ар ӏуэхушхуэ, абы илъэс зы илъэскъым, илъэситӏкъым, илъэс куэд ихьа. Ауэ къызэрымыкӏуэу и пщӏэнтӏэпс и ӏуэхушхуэ къуажэми, районми, лъэпкъми Мусэ ейуэ илъщ. Тхьэм жэнэт кърит. Фӏы фӏэкӏа ди гум къыхуинакъым Мусэ. Мы зы щапхъэ закъуэри ирокъу кърибгъэлъэгъуэну Мусэ бгъэдэлъ фӏыгъэхэр. Цӏыхум, лъэпкъым псэ хьэлэлкӏэ зэрыбгъэдэтам и щыхьэту убж хъунущ Абхъазым и унафэщӏ Бжание Аслъэн нэгъабэ и кхъащхьэм и деж абы фӏэкӏ ӏуэху имыӏэу Хьэбэз къызэреблэгъауэ щытар. Ар Даурхэкӏи зэрыкъуажэуи щхьэӏэтыгъуэ ирокъу апхуэдэу пщӏэ лъагэ и фэеплъым къызэрыхуащӏар. Атӏэ фэеплъыр уахътыншэ зыщӏыр апхуэдэ зыщ, Мусэ псэемыблэжу зыбгъэдэта ӏуэхур псыхэкӏуадэ хъуакъым, и бынкӏи и унагъуэкӏи иригушхуэ хъуну фэеплъ дунейм къытринащи. Къардэн Заремэ, Мэлхъуэжьхэ Олег сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейм и деж пощтым и махуэр ягъэлъапӏэ илъэс къэс бадзэуэгъуэм и етӏуанэ тхьэмахуэм техуэу. Абы и къежьапӏэ хъуащ Пётр Езанэм и тетыгъуэ лъэхъэнэ лъандэрэ. Апщыгъуэм ягъэнэӏуат Мэзкуу щыщӏэдзауэ Архангельск къалэм нэс зэзыпх япэрей пощт гъуэгур. Яубзыхуат къызэрырашэкӏыну щӏыкӏэр, шыгузехуэхэм я щыгъынухэр зихуэдэр, гъуэгур зэраухуэнур, нэгъуэщӏхэр. Илъэс щищ текӏри, 1174 гъэм а ӏуэхугъуэм къытекӏкӏэ Урысейм и Президентым и унафэкӏэ ягъэнэӏуащ пощтым и махуэр. Мы гъэм махуэщӏыр ягъэлъэпӏащ цӏыху 700,000 щӏигъум. Ахэр пощтзехьэхэм щыщӏэдзауэ зэхэзыгъэкӏ купсэхэм я лэжьакӏуэхэм, къезышэкӏхэм, хъумапӏэм щӏэсхэм, щэн-къэщэхун къудамэм щыӏэхэм щыщӏэкӏыжу. Газет, журнал зэхуэмыдэхэр къыщӏэтхыкӏыныр, ахэр и чэзум цӏыхум яӏэрыгъэхьэныр пощтым и къалэнхэм ящыщ зыщ. А лэжьыгъэ мыпсынщӏэр псэемыблэжу щызэфӏах Али-Бэрдыкъуэ дэт отделенэм. Урым Светэ зи унафэщӏ мы ӏуэхущӏапӏэм гулъытэшхуэ щыхуащӏ лӏэщӏыгъуэ бжыгъэ зи ныбжь печать ӏэмалхэр унагъуэ къэс ӏэщӏыб ямыщӏыным. Почтэм лажьэу хъуар псори адрейхэми елъытауэ, зэгъусэу унагъуэ къэсыхункӏэ, махуэкӏэ, махуэ къэсыхункӏэ сыт и ущхьэгъуми яхуозэ ахэм. Сэ жысӏэну сыхуейкъым си пощт работникхэм, си лэжьакӏуэхэм почтэм ехьэлӏа лэжьыгъэ закъуэр ялэжь жэуэ. Куэд лэжьыгъэ ялэжьыр абы. Почтэм цӏыху куэд щызэблокӏ. А почтэм лэжьэну къанэхэр бжесӏэн? Ар уже гъащӏэм зэхигъэжауэ, гъащӏэм Абы уже унафэ трищӏыхьыжа почтэм къанэра. Почтэм улэжьэн щхьэкӏэ, япэрауэ, улэжьакӏуэжьу ущытын хуей. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэ хуиӏэн хуей почтэм ехьэлӏауэ. Ещанэрауэ, цӏыхур фӏыуэ плъагъун хуей. Еплӏанэрауэ, еплӏанэрауэ, цӏыхухэм я гукъейм уедэӏуфын хуей. Мы ди республикэм мы Али-Бэрдыкъуэ почтэм лажьэ цӏыхухэм газету щӏадзам хуэдиз зыми щӏидзакъым республикэм. Пощтым къыщӏыхьэу псалъэ гуапэ зэхахамрэ зыхуей хуэзэу щӏэкӏыжамрэ ягу зэрынэсыр ящӏэу мэлажьэхэр Али-Бэрдыкъуэ къудамэм щыӏэхэр. Абыхэм я къалэн мыпсынщӏэм хеубыдэ дунейм и щытыкӏэ сыт хуэдэ зэманми цӏыхухэр темыпыӏэу зэжьэ газет-журналхэр яӏэрыгъэхьэныр. Абыхэм я арэзыныгъэрщ зыхуэпабгъэр. Пэжщ, интернетыр щыӏэщ куэду, щӏалэгъуалэр абы нэхъ пыщӏащ, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну зыхуей куэди ягъуэт, газетым темыту куэд нэмыщӏ гуэрхэри къагъуэтынкӏи мэхъу, ауэ. Дэ дызэгупсысынур аракъым. Дэ дызэгупсысынур, псалъэм папщӏэ, дэ адыгэ лъэпкъым зы газет лӏэужьыгъуэ закъуэ къыдэкӏыу диӏэмэ, Шэрджэс хэкур и цӏэу. Абы и пщӏэр къызэрытӏэтын, абы и тиражыр нэхъ ин дыщӏу, нэхъ цӏыху нэхъыбэ зэредгъэджэным дыпылъын хуейуэ ара зэрыщытыр. Тиражыр къэӏэта закъуэкӏэ хъунукъым, а газет бжыгъэ къыдэкӏыр ар цӏыхухэм яӏэрыхьэу щытынщ. Дэ почтэм лажьэхэр псори я къалэн нэхъыщхьэу щытын хуейр къалэн и куэдщ почтэм, ауэ къызэрымыкӏуэу сытри къыдатыжа дэ дагъащӏэр, ауэ дэ дыщыадыгэкӏэ. Ди къекӏуэкӏари доцӏыху, ди блэкӏари доцӏыху, ди къэкӏуэнур тхъумэжынумэ, ди анэм къыдалъхуа бзэр тхъумэжыну дыхуеймэ, газетыр куэду иджысту къакӏуэм емылъытауэ нэхъри нэхъыбэу щӏэдзауэ абы яужь дитын хуей, абы къарууэ диӏэр етхьэлӏэн хуейуэ сэ къызолъытэ. Мы къуажэм мыбы лэжьыгъэу дэлъыр уи нэгу къыщӏэбгъэхьэн щхьэкӏэ а почтэм ущылэжьэн хуей. 202 газету мы почтальонхэм мазэм кърахьэкӏ газетрэ журналу. 300 щӏигъу мазэ къэсхункӏэ кърахьэкӏыр. Мин бжыгъэ къокӏуэ письмоуэ. Мин бжыгъэ ахэр кърахьэкӏыр абы. Абы нэмыщӏу пенсие жыпӏэми ныкъуэдыкъуэхэм ират улахуэм ещхьу къэралыр зыкъызэщӏигъакъуэ ахъшэр жыпӏэми, атӏанэ сабийхэм иратри, нэхъ зыхуэныкъуэхэм, ветеранхэм, ахэри лӏэужьыгъуэ куэд мэхъу, реабилитированхэм жыпӏэми, лӏэужьыгъуэ 70 зэмылӏэужьыгъуэу ят абы иджыпсту. Пэжщ, зы махуэкӏи, махуитӏкӏи, махуищкӏи ар пхуэгуэшынукъым. Зым ӏэщӏыхьамэ, адрейм махуэм ӏэщӏэмыхьами тхьэусыхэнкӏи мэхъу, ауэ дэ стараться дощӏ, ягурыдогъаӏуэ ӏуэхур зытетыр. Почтэм дыгузэвэху дыкъыӏуохьэ, куэдри дыкъокӏуэ, дыкъокӏуалӏэри. Хуабжьу дигу ирохь. Дэ сехъуэхъуну сыхуей а махуэмкӏи, Алыхьым узыншагъэ быдэ яӏэу куэдрэ мыпхуэдэу зэдегъэлажьэ, къуажэр арэзы ящӏхэр. Урысейм и пощтым илъэс къэс миллиардым щӏигъу печать ӏэмалхэу цӏыху 40 000 яӏэрегъэхьэ. Апхуэдэ лэжьыгъэшхуэр зыгъэзащӏэ зэпыщӏэныгъэхэм я зы ӏыхьэщ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щылажьэ мы къудамэри. Яӏэщ ипэкӏэ здэкӏуэтэн плъапӏэ, зыщӏэкъун ӏуэхугъуэ. Къапха щӏыпӏэм пылъхьэншэу зэрыхуэлажьэм и щыхьэтщ газетхэм ӏэпэ зэрыщӏрагъэдз гъэзэщӏэкӏэр. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам и илъэс ищӏ юбилейр игъэлъэпӏащ педагогикэ гуащӏэдэкӏым и ветеран, тхыдэдж къэхутакӏуэ, жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэбэздэс Хьэкъун Мухьэмэд Исуф и къуэм. Ди редакцэм и тезых гупыр щыӏащ Хьэбэз район ДК-м и деж щекӏуэкӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэм. Хьэбэз район библиотекэмрэ щэнхабзэм и район ДК-мрэ я лэжьакӏуэхэм зэгъусэу къызэрагъэпэща мы гъэлъэпӏэныгъэр къызэӏуихащ цӏыхубэ ӏэмэпсымэ оркестрым. Япэуи абы и унафэщӏ Жумай Алий хъуэхъу псалъэ жиӏа нэужь къеджащ Хьэкъун Исуф хуэгъэза усэ. Когда гляжу на горные вершины, то каждый раз мне чудится, что ты идешь, летишь путем своим орлиным и видишь нас с незримой высоты. За годы странствий всей душою смелой ты полюбил наш маленький народ, его отвага россыпью алмазной в твоих творениях светится, живет. Абы иужь адыгэпсэр пӏейтейуэ езышажьэ адыгэ къафэ дахэ дыдэм и зэщӏэжьыуэ къызэрымыкӏуэр унэм щӏэз хъуащ. Хьэкъун Исуф усакӏуэ, тхакӏуэ, егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм езым ещхьыркъабзэу апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ дыдэхэр къахэкӏыжащ и бынхэми. Нобэ батырыбжьэ зыхуаӏэтыр ахэм ящыщ зы, егъэджакӏуэ къэрал къулыкъущӏэу щыта, нобэкӏэ тхыдэдж къэхутакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Мухьэмэдщ. Къэрал ӏэнатӏэ зыӏыгъхэм къабгъэдэкӏыу Мухьэмэд къехъуэхъуащ Хьэбэз къуажэм и тхьэмадэ Тыуаршы Беслъэн. Егъэджакӏуэу сригъэджа, абы сригъэджам пэмыщӏыжауэ си гум къыщӏинэжар куэду абдей хасэм дыхихьэн щӏэддза. Дытепсэлъыхьын щӏэддза адыгэ ӏуэхум, адыгэ хабзэм. Нэхъ сэ сцӏыхурэ абы хуейуэ, абы ар фӏэгъэщӏэгъуэну илъагъу сабийхэм нэхъ ядэлажьэу а ӏуэхумкӏэ тӏэкӏу я псалъэмэ фӏэфӏу. Апхуэдэурэ дыкърекӏуэкӏыжа иужькӏэ дримыгъэджэжами, япэ дыдэ соцӏыхуж Мыстым сельскэ поселением дей щӏэсу абдей заявление дагъэтхщ, драджэщ аби. Тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу, ди гум хуабжьу нобэ къыздэсым сиӏэщ а тхылъыр. Тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу тхылъ къыдатауэ щыта плъыжь цӏыкӏу удостоверение хасэм дызэрыхэтымкӏэ. Ауэдэу къекӏуэкӏт апщыгъуэми дигъэгуфӏа. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ пшыхьым и зэхэлъыкӏэр гъэщӏэгъуэну удэзыхьэхыу зэхиухуэнат. Ди гуапэщ ди пшыхьым фыкъызэрытхуеблэгъар, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм. Ди гуфӏэгъуэ пшыхь адыгэлӏым и пщалъэ жэуэ зыфӏэтщар, зытеухуар къызэрыгуэкӏ адыгэлӏ. Адыгагъэ, пщӏэ, нэмыс зэрылъ унагъуэм къыщалъхуа тхакӏуэ. Лъэпкъ къызыхэкӏам и гур хуэузу, и ӏуэхур игъэкӏуэтэну пылъ. Зи гъащӏэ гъуэгум уриплъэмэ, лъэс лъагъуэ цӏыкӏуу къыгуэкӏхэр здыдэмыхьа къуэладжэ умыгъуэтын адыгэ тхакӏуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Исуф и къуэ Мухьэмэдщ. Адыгей къэрал университетым и химико-биологие факультетым щеджа нэужь и япэ гуащӏэдэкӏ лъэбакъуэр Мухьэмэд здичар Хьэбэз курыт еджапӏэрат. Абы щыщыӏа лъэхъэнэм щӏалэ дыдэу абы дэлэжьат нобэрей егъэджакӏуэ Кхъуэхъу Линдэ. Адыгагъэр зи гъуэгугъэлъагъуэу сыт щыгъуэ зэмани къекӏуэкӏа цӏыху ин, цӏыху щэджащэ, цӏыху нэс Хьэкъун Мухьэмэд утепсэлъыхьын жыхуэпӏэр ауэ цӏыху ӏуэху къызэрыгуэкӏкъым. Ауэ атӏани си гум къикӏыу, къебгъэдэкӏыу псалъитӏ жызмыӏэнри схузэфӏэкӏынкъым. Адыгэм сыт щыгъуи жеӏэр, благъэжьрэ гъуэгужьрэ умыбгынэ жери. Арагъэнщ Мухьэмэд и гум къэкӏар, дыгъуасэ ищхьэ еджапӏэр къиухарэ дипломыр и ӏэдэжу къуажэм нобэ къэзгъэзэжа. Хъыджэбз къэжэпхъа цӏыкӏум и ӏэпэр иубыдрэ егъэджакӏуэ лъагъуэм щытригъэувэм ахуэдэ гупсысэу къыщӏэкӏынт и щхьэм нэсар. А гъуэгур хуит, захуэ, бгъуфӏэ, цӏэнтхъуэрыгъуэм узэрыпхырыкӏын ӏэмал сэзгъэлъэгъуа а гъуэгу дахэм сытезыша Мухьэмэд нобэ апхуэдэ хуитыныгъэ, апхуэдэ возможность сиӏэщи, ину берычэт бесын, щхьэщэ пхуэсщӏыну Алыхьталэм махуэ сригъэхуащи, Тхьэ уигъэпсэу. И гъащӏэр куэду адыгэ щэнхабзэм епхауэ къызэрекӏуэкӏыр ӏуэхум къыхалъытэри, Мухьэмэд зыхуагъэзащ и псалъэр абыкӏэ къыщӏидзэну езыми къажриӏащ, уэрэдми къафэми хуэӏэижьу и щӏалэгъуэ зэрырихьэкӏар, ансамбль цӏэрыӏуэхэми хэту союзпсо утыкухэми итын и насып къызэрихьар. Щӏалэ зэчиифӏэм дэнэкӏэ зимыгъэзами и лэжьыгъэр къыдэхъут, парт унафэщӏхэм абы гу къылъатэри къэрал къулыкъуми пэрашащ, еджапӏэ унафэщӏуи щытащ, ауэ зэи имыхъуэжар езыми зэрыжиӏащи, адыгагъэмрэ адыгэнымрэт. Нобэ илэжьхэми хуезыджэр аращ. Ардыдэращ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий къэпсэлъэныгъэри зытриухуар, Хасэшхуэм и ищхьэ нагъыщэри къыщӏыхуигъэфэщар. Мыпхуэдэ махуэщӏхэм зэрыщыхабзэу хъуэхъу дахэхэр иӏуащ, саугъэтхэмкӏи юбилярым хуэупсащ. Хьэкъун Мухьэмэд адыгэ жылагъуэ зэщӏэхъеиныгъэм хишахэм ящыщ зы Хутэ Аслъэн и хъуэхъури и тыгъэри зэпхар ди лъэпкъым ифӏрат. Сыт щыгъуи нэхъыжьым иӏащ, дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Мис аращ, мис аращ, дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Апхуэдэу дэнэкӏи щыпсэу адыгэхэм гимн яхуэхъуа уэрэдымкӏэ зэхуащӏыжащ гуфӏэгъуэ зэӏущӏэр. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэщхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэкъун Мухьэмэд и юбилей пшыхьым теухуа нэтын щхьэхуэ ди эфирым хэтынущ гъубж къакӏуэхэм ящыщ зым. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Дагъыстан Республикэм и къалащхьэ Мэхъэчкъалэ и деж грэпплингымкӏэ урысейпсо турнир щекӏуэкӏащ. Нэгъуэщӏ къэрал къикӏа бэнакӏуэхэри къызэреблэгъам къыхэкӏыу, зэӏущӏэм къэралыбэ къэухь игъуэтащ икӏи апхуэдэ зэӏущӏэм къыщахьа ехъулӏэныгъэм и пщӏэр нэхъри нэхъ лъагэ ещӏ. Апхуэдэу Кӏэмрыгу Умар, Фызыкӏэ Долэт, Хъупсырокъуэ Назир, Псэун Станислав сымэ дыщэ медалхэр я насып къихьащ. Къэрэшей-Шэрджэсым икӏыу кӏуа бэнакӏуэ гупышхуэм домбеякъ медалиплӏи яӏыгъыу къэкӏуэжащ. Ди телестудием и пресс-купсэм къеблэгъащ гъэсакӏуэ Кӏэмрыгу Рустамрэ и щӏалэхэм я зыныкъуэхэмрэ. Соревнованиехэр фӏыуэ къахьыр, Урысейм и зэпеуныгъэхэр, чемпионат мира вот Давлет къихьа. Мэбанэ, добанэ хуэмурэ. Щэху цӏыкӏуу щысхэ езыхэр. Щэху цӏыкӏухэр мэукӏытэхэ, да. Адыгагъэ зэрахьэ, пэжкъэ? Да. Псори къапщтэмэ зэхэту хъууэ къыщӏэкӏын а зы 30 человек. Мыдей Черкесск дей изогъэкӏуэкӏ дэ сэ секцие. Черкесск дей зал диӏэ. А Черкесск дей нэхъыбэ, тӏукӏэ-щыкӏэ нэхъыбэ, псори зэхэту. Ди лъэпкъэгъуи, абази, къэрэшеи, урыси, псом щыщи диӏэ, да, псори диӏэ. Республиканскэ, да, ди секцэри псори зэхэтщ. Си гъусэхэр мыпхуэдэу эфир сыт дыщыкӏуэкӏэ сэ зэи тыншу мыбанэ выступать зымыщӏ, ну, результат тэрэз зиӏэ, зимыӏэ сшэкъым зэи. Ну, къалэжькъым, къэблэжьу щытын хуей. Ауэдэу уалъагъун щхьэ цӏыхухэм пример къыптрах, ну, къоплъ цӏыхур. Ауэ сытми уэрамым къытепшу цӏыху, ну, сэ лично ауэдэу сшэкъым. Япэ къэпхьа хэтыт къыпхуэзахэр? Дагъыстанти, Шэшэнти. Нэхъ сильныйра къысхуэза. Дэнэ къуажэкӏэ узыщыщыр, цӏыкӏу? Хьэбэз сопсэу. Так, Псэукӏэ Дахэ здэщыщыр. Фи егъэджакӏуэрауэ жызоӏэ, бгым дэкӏыу щыслъэгъуам щыгъуэ и фильмым де си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, ерыщыгъэрщ щыгум удэзышыр, жери фӏища си дэлэжьэгъум. Ерыщу фпигъэлъ къыщӏэкӏын, пэжкъэ? Да. Уезэша, жери ешхыдэт и гъусэ зым. Хьэ уезэшыха, жери. Мыра, апхуэдэу къызэрывдэлажьэр? Да. Нэхъ хьэлъэхэри сыти дегъэщӏыр. Махуэ къэс нэгъуэщӏ гуэрхэр дощӏ, ӏэджи дегъэлъагъу. Махачкала де хэт жыпӏа уэ къыпхуэзахэм езыр? Сэри Дагъистан щыщ шэшэнхэр, къэбэрдейхэр, ӏэджи къысхуэза сэри. Дапщэрэ уихьа алэрыбгъум? Щэрэ збэна. Щэрэ збанэри щэми сытекӏуэри япэ увыпӏэр къэсхьащ. Фи дадэ зэрыусакӏуэшхуэм хуэдэу уэ бэнакӏуэ къыпхэкӏыну пӏэрэ, ярэби? Алыхьым жиӏэмэ къысхэкӏыну къыщӏэкӏын. Ара. Уэ узэрыцӏыкӏунитӏэ лъандэрэ уи анэ дызэрызэрыцӏыхум и хьэтыркӏэ уи цӏэ зэхэсхыурэ сыкърекӏуэкӏа. Ауэ иджысту ин ухъуауэ иджысту ущыслъагъур си гуапэ. Сыт уэ уи лъэкӏыныгъэ дэнэ нэса, ярэби? Соревнование апхуэдэу мыст иныхэр къэсхьакъым иджыри илъэс хъуа сызэрыхэтыр, ауэ соревнование международный сытхэр абыхэм сыкӏуэурэ япэ увыпӏэ, етӏуанэ увыпӏэ къэсхьа. Тӏэ аракъэ, япэ увыпӏэм нэхъыщхьэж щыӏэ-тӏэ? Олимпиадэхьэ сымыкӏуарэ жумыӏэнумэ, хъарзынэ а япэри етӏуанэри зэкӏэ. Уэ ущӏалэщ иджы. Сыт хуэдэ класс уздеджэ, щӏалэ? Сыт хуэдэ уздэкӏуар? Девятэ къэзуха мы гъэм. Девятэ къэбуха? Одиннадцатэ къэбухыну зогъэхьэзыр псоми, аракъэ? Арауэ жызоӏэ. Сыт ухъуну ухуей, Рахим, уэ? Спортым сыпыщӏауэ адэкӏэ Ухуейт, ара? сыхуей. Нэмыщӏ гуэру дехьэхыну зэман къахуэнэжу си фӏэщ хъукъым сэ. Си фӏэщ хъукъым жыпӏэу. Сыту жыпӏэмэ, йоджэхэ, спортзалым сэ си деж щыӏэхэ. Ну, куэдрэ соревнованиети, сборти, адэкӏэти мыдэкӏэти жытӏэурэкӏи къыдокӏухь. Ну, зэман ауэдэу Нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ щхьэприхынухэу щхьэприхыну зэман яӏэкъым, си фӏэщ хъукъым, хьэуэ. Мис дыгъуас нэхъыпэ соревнование нэужьым Махачкала Дагъыстаным дыкъанэри, тхьэмахуитӏкӏэ дыщыӏа сбор, абы дыкъикӏыжа къудей. Иджы СКФО бэнэну Алыхьым жиӏэмэ. СКФО нэужьым Россия, аращи, даже я сабийгъуэ, я адрей сабийхэм хуэдэу загъэпсэхуу, ауэдэ зэман яӏэкъым. Ну, ара, ну, зыбгъэпсэхунур успеть ухъужыну, Алыхьым жиӏэмэ. А мыдрей уи мыдрей сабийхэм яхуэмыщӏэ, ящӏэну зыхуэмейр пщӏэн хуей, зыгуэрэ къыпхэкӏыну хуеймэ. Ямыщӏэфыр жыпӏэну Ямыщӏэфыр. Нтӏэ, теперь не хуей, цель. Псори дэкӏыфкъым а щыгум. Гъуэгур узыхуэкӏуэр пцӏыхуу щытын хуей, ауэ сытми. Сэ соревнование сыбэнэну жыпӏэу махуэ псом псыхъуэм гъэмахуэм дэлъу соревнование екӏуэкӏыу къыпхуэхьынукъым. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ. Ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэлбанэу щытынущ. Жьыр ипщэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏ-хы напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус 33 хуэбэнущ, жэщым градус 70 иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус 90-м, жэщым градус 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 93 хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ 90-м нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 91 хуэбэнущ, жэщым градусыр 70-м тетынущ.